Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 2017 Marcor 1 tarík, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Buniyadi ain kanunoré bodolto saáde ítara húñcat táko hoói domki diyé Ma Ba Thaye. Rohingya nái hoói aijjó gorér inkar. Bidecót bái bái bóni táker Rohingya de Rakháin. 3 mácor bútore kuduroti docátti basibálla elani húñcar. Hóboror tofsil. 2008 buniyadi ain kanunoré bodolto saáde ítararé húñcat táko buli hoói koum dórmor hifazoti dái Ma Ba Thar nam dhák lidar ókkole U Ko Ni siyasi kúnor mamalar babote hotá tuli baade hoiyé. U Ko Niye kúlahala gorí 2008or ain kanunoré bodolibar ar noiya banaibár kucíc goijjé, ze kanun mozin parlimen ókkolot honó búçor hissá noloi militari cótkara 25 zone zaga loi raikké. Ar kanun íbaré militariye hifazot goríbou buli hoiyéne zimmaiyó loi raikké. Oinno honó decór parlimenot militarir nomaindar zorurot noóileyó Bormát zorurot de yíanodde buniyadi ain kanune fura koumor hifazotolla bicí zorurot de tolla parlimenot asé de militari nomainda ókkolore nosaáde ítara buniyadi ain kanun bodolto saáde ítara húñcat táko buli hoói Ma Ba Thar lidar Wiratuye domki diyé. Fúañti fúañti U Ko Nire siyasi kún goijjé de ítararé kúnot baza asé de ítararé cúkuriya adaiyó goijjé. Iínor juwabot decóitta ókkole boóut dilla tonkid gorédde endilla thúrottí neeli baáre aibálla dawot diyé de yó asé. Gélle háilla Nefyidor mazé militarir hóboror ijlasot militarir kulor fanir háwair zimmadar Jeneral Mya Thu Uye hóboror nomainda ekzonor Rohingyar babote sualor juwabot yar agor President U Thein Seinge Rohingya hoóde íba nái, ítara Bormar nosoli koumor bútottí noó hoói siyasi faida tulibálla hoóilde hotáre ar matta taza gorí hoiyé. Rohingya hoóde iín ek zagattí ar ek zagat zai noiya zagar maincé furan zagar maincóre mata de nam buli hoói banauti nam sabit goríbálla kucíc gorí U Ko Nir mamalar uottí diyan lari dibar monsuba loi kucíc gorér. Lekin U Ko Nir mamalat militari camil asé de yían decóittattí furafuri andaica aijjó asé. Ek sáyar nise ek kamrat bái báiyor dilla táki fúañti ham gorédde ek decóitta Rohingya de Rakháin bidecór mazé dahá za. Decót age fúañti milizuli tákileyó ehón bicí muckil óigiyé goi. Malaysiat fúañti táki fúañti ham gorédde hándani Rakháinor nosol ókkole Rohingyar loi milizuli táke de bicí icca lot fa za. Ítara Rohingyar loi milizuli táki aiccé de addada pordadar woktór loti de yían Doktor Imong tarár dilla boro cáilla Mok ókkol Arkanot goli hókumot loi mili dec borbad goríbálla kucíc gorédde yían hándani Rakháin ókkol boro cáilla Mok loi nobone de iín Rohingyar fúañti mili tákoiya Rakháin ókkole buzáiye. Yían óiye de Malaysiattí Ko Mong Khingor riport. March, Epril, Me 3 mácot bári boiyar edde zóror alamot asé de etolla gór-duar age bári moramot gorí rakíballa mousom andaz goré de idarattí húñcar gorí diyé. Gelle bosór bári boiyaror fúañti borof bári ói 59wán cóorottí 1.5 lak loti manúic kudurotir docár cikar óiye, 40 zon manúic moijjé. Bári boiyaror zoriya nuksan hom ó fán gór-duaror mozbutire kéyal gorí toiyari rakón sá. Góror atahasé asé de gasór dhéñla ókkol hári raká, moidanot tákattí basá, zóror woktót edde bijili comke de woktót telifón estemal nogorá, gas battir hámba edde luwár saman ókkolor hañsé notáka, íin ókkolottí basibálla húñcar gorí diyé. Bormát fottí bosór March, Epril, Me 3 mácot tuán, zór, bijili, borof bari ókkol óat táke de yíano yad gorái diyé. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.